Okay, so these are the masculine nouns: un garçon, un chien, un chat, un crayon, un stylo, un cahier, un livre, un sac. So what is the meaning of un? Un means one. Okay, so if One. you say one thing, so you are going to use un. Okay, because these are the masculine nouns, so that's why I'm using un. But if it would have been the feminine nouns, then I will say un. Okay, instead of I will use un, U-N-A. Okay, so for one thing, I will say un. So all of you just write this in your notebook. Un garçon, un chien, un chat, un crayon, un stylo, un cahier, un livre, un sac. Okay. So garçon as in boy. Garcon. So this means boy. Okay. इसकी कोई नोटबुक है आपके पास? लेकर आओ. Un garçon, un chien, un chat, crayon, stylo, cahier. Okay, I think I can share the meaning as well. Ma'am, what is crayon called? Crayon. Crayon, a pencil, pencil. Crayon. Pencil. Okay. Shia as in dog. Okay. Shah as in cat. Stilo as in pen. Let me write here also the meaning. हमारा सो जाओ बच्चे. Have you written this? Yes, ma'am. All of you? Okay. Okay, all right. So I'm just moving towards the slide, the next slide. So if you see here, okay, do you see the picture here? So the question is qu'est-ce que c'est? Okay, so one pencil, okay, one pencil. I am using c'est, okay, c'est un crayon. One rubber as in gum. So c'est une gomme. So une, that's why I'm using une, because this is feminine. So you have to memorize this also, whether the object that you are saying this is masculine or feminine. According to that, you can use whether you are going to use a or une. Okay, so you have to keep this in your mind, and this is very important that you understand the difference between whether the object is masculine and feminine. Okay, so for masculine you are going to use a, and for feminine you are going to use une. And if you see the many objects, irrespective whether the object is masculine or feminine, you are going to use they. Okay, so ce sont des cahiers. So if the objects, you can see they are the plural, they are in many. So you do not need to memorize whether this is masculine or feminine, but if they are one, then yes, you need to know whether this is masculine or feminine. Okay, so many books, notebooks, you can see cahiers, so we are going to use they. So ce sont des cahiers. Okay. Excuse me, ma'am. Yeah. Ma'am, why we are not using here lay and why they? Because lay is also used for like plural. Okay, so the difference is basically like the definite and indefinite article.
Okay, so do you know the difference between definite and indefinite article in English also? Like the Yes, difference. ma'am. Yeah, so for one thing, like they as in some. If we do not know the count, then we use they. So they, in other words, we understand this as they. Okay. All So right. if I want to say that these are Like, 5 books. okay, I will tell you, like फॉर एग्जाम्पल अगर हम इंग्लिश में देखते हैं तो हम डेफिनेट आर्टिकल यानी कि द हम कब यूज करते हैं, जब हमें कोई एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट होता है. फॉर एग्जाम्पल द अर्थ, तो वो एक स्पेशल है ऑब्जेक्ट, है ना, तो हम डेफिनेट आर्टिकल यूज करते हैं. लेकिन हमें इनडेफिनेट आर्टिकल कब यूज करते हैं, जब हम ये बोलते हैं कि वन पेंसिल, दिस इज कॉमन, कोई इसकी कोई स्पेशलिटी नहीं है. लेकिन अगर ये पेंसिल अगर स्पेशल होती, स्पेशल पेंसिल है, then I will use definite article. Okay. Okay. Yeah. All right. So un and they. So crayon, un gum, and they kaye. Okay. So masculine nouns. Okay. You have written this. Yes. Etudiant, army, wezo. You have written this also. These Yes, ones? ma'am. Okay, all right. Yeah. So if I add say, okay, say ta. So say ta means this is a boy. Okay. Okay, just leave the colors as of now. The colors, they are the adjectives. And do you know the colors also work as the form of adjective? Yes. If you talk Yes, about, right? Okay, so Yeah. in French, like if I see something, कोई मैंने एक ऑब्जेक्ट देखा, फॉर एग्जाम्पल मैंने एक पेंसिल देखी जो कि रेड कलर की है, तो हम इंग्लिश में बोलते हैं दिस इज अ रेड पेंसिल. यही बोलते हैं ना, दिस इज अ रेड पेंसिल. रेड कलर का जो ऑब्जेक्टिव है वो पहले आ जाता है, एडजेक्टिव जो है वो पहले आता है. लेकिन फ्रेंच में कलर एडजेक्टिव इट ऑलवेज कम्स लेटर आफ्टर द नाउन. तो फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे बताना है कि बॉय, तो बॉय को आई एम जस्ट लीविंग कि आई डू नॉट वांट टू एक्सप्लेन विद द बॉय द कलर ऑफ द बॉय, बट आई एम मूविंग टूवर्ड्स द डॉग. सो इफ आई वांट टू से द दिस इज brown dog or black dog, so I think we have already done the colors as well. Yes. Yes, ma'am. We know. Yes, okay. So because these are the masculine nouns, okay, so we are doing two things here. The first one is we are adding se ta. Okay, se ta. So first we are adding this is. So c'est un garçon, c'est un chien, c'est un chat, c'est un crayon, c'est un stylo, c'est un cahier, c'est un livre, c'est un sac. Okay, so what does it mean? This is a boy, this is a dog, cat. Okay, so we are adding this thing. Second thing, what I am doing here, if I want to add or if I want to describe the object, whether what is the color of the object, so what I am doing here, I will add the color adjective after the noun. Okay, so here c'est un chien marron, c'est un chat noir, c'est un crayon bleu, c'est un stylo vert, c'est un cahier gris, c'est un livre rouge, c'est un sac violet. Okay, so what I am doing here, in all the sentences, I have added all the color adjective after the noun. Is it okay? All right. So c'est un garçon. So this means c'est un garçon means one boy. Okay. But if I want to say there are many boys, then I will say ce sont des garçons. Ce sont des. So here I am adding des. D-E-S. Okay. So D-E-S. D-E-S. So if you see ce sont des. Okay. Ce sont des chiens. Ce sont des chats, ce sont des crayons, ce sont des stylos, cahiers, leaves, sac, and after that I have added color adjective. So one thing I would like to tell you here, the color adjective, hold on, do you see this slide? Yes, We ma'am. have already discussed this slide during the session, yes? Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. We have done this. We have done this? Okay.
So today we are learning the application why we have the four categories of the one color. So the reason is like because today we are learning the masculine nouns, okay, and if we talk about one, that is singular, so we are going to follow the first column, and if we are talking about the masculine noun plural, then we are going to use the third column, okay, so masculine plural. Okay, so if you see here this column, okay, c'est un garçon, c'est un chien marron. So here I have put the slides. I have taken these columns from that slide only, so that it will be easier for you to understand. So here I'm using this column, okay, to I describe one thing, okay. So if I see one dog, one cat, okay, one pencil or one pen, so these are the masculine nouns, so that's why I need to choose the color adjective which belongs to the masculine category. Okay, you got my point? Yes, ma'am. Yes, okay. So, and if you see plural, masculine plural, like garçon, chien, so do you see here I have added S also? Here chien, S-H-I-E-N, but here it is C-H-I-E-N-S, right? Chien. So here I am making chien plural, and along with that I am to choose the color name that falls in plural category of the masculine. Okay, so here, but the maho means the brown color. Brown is the color, I mean, for all the categories, whether it is masculine or feminine, singular or plural, the spelling remains the same. There is no change. So that's why maho, there is no change in the spelling, right? Is it okay? But if you see Sasson, De, Sha, Blanc. So, okay, so Blanc, okay, here I can write here Blanc also. Okay, so if you see, if I want to compare these two sentences, c'est un chat blanc and ce sont des chats blancs. So can you tell me the difference between these two sentences? This one? Yes, ma'am. Yeah. Yes, ma'am. Okay. The first one talks about this is one Blanc cat. as in? Yeah. This is Blanc. This is one blue cat. Sorry? Blanc as in? White. White cat. White. So this is a white cat. Very nice. And this And means these are white These cats. are, yeah, these are white cats. white cats. So जैसे हमने इंग्लिश में बोला white cats, तो हमने cats plural किया, so same as cat को हम यहाँ पे भी plural कर रहे हैं, शा शा, but हम यहाँ पे pronunciation में हम शा ही pronounce करेंगे, ठीक है? ससों से हम identify करेंगे कि हमारा जो शा है वो plural है, ठीक है? सेता से हम identify करेंगे हमारा जो शा है यानी कि cat वो singular है. So, sita, sha, sason, de, sha. So, can you identify the difference between these two sentences? Right? So, sita, Yeah. sha, sason, de, sha. So, sita or sason, these are the two words that will help us to identify whether I'm talking about one cat or many cats. Okay. And also, like in French, कलर के भी हमें प्लूरल फॉर्म लेना है यहाँ पर, ठीक है? यहाँ पे हमने कलर की स्पेलिंग भी चेंज है ना, ब्लॉन्ग ब्लॉन्ग, राइट? डू यू सी द चेंज? Yes, ma'am. One S is added there. Yeah. S is added. Okay, so we have to choose the color category according to the noun. Okay, if you see the noun is singular, so you will choose the color adjective from the singular category. If you see the noun is plural, so you will choose the color adjective from the plural category. And also the noun should be, and you have to choose this also, whether the noun is masculine or feminine. So today we are doing the masculine nouns. Okay, all right. So next one is c'est un crayon bleu, ce sont des crayons rouges. Okay, ce sont des crayons rouges.
C'est un stylo vert. Ce sont des stylos verts. So if you see here, there's a difference in spelling. Vert, right? Vert, vert. Okay. All right. So now I want you to make sentences, okay, of your choice. So you can choose the color of your own choice. Like आपको cat का क्या color देना है, dog का क्या color देना है, pencil का, ठीक है, pen का, copy. यहाँ पर मैंने ये माहो ब्लॉ इस सेता में मैंने ये कलर कुछ अपनी चॉइस के चूज किए, बट आप कुछ भी चूज कर सकते हो. और यहाँ पर ये लिस्ट है, ठीक है. कैन यू डू दिस नाउ? Yes, ma'am. Okay, so this is the list. ये वाले that I am moving the column. This list will be used for सेता, ठीक है, क्योंकि ये सिंगुलर है, मेस्कुला है और सिंगुलर है. ससो में मुझे प्लूरल कलर एडजेक्टिव यूज करना है, तो मैं ये वाला यूज करूंगी, ठीक है. इज इट ओके? ओके, हाँ जी मैम. ओके प्रिया. Are you doing it? And we have to make the sentences with the same objects or any object of our wish. Like as of now, you can use these masculine nouns. So we just have to make sentences with different colors than the one you Color आप different choose कर सकते हो. I've done. Can I say something? Yeah. Seta kaye orange, saison kaye mohon. Ce sont des cahiers. They kaye. I'm sorry, Des cahiers. missed it. Ma'am, can I say? Yeah. Yeah. C'est un crayon noir. Ce sont des crayons noirs. Wow, very nice. Okay. So आपको ये भी पता है कि मेस्कुला और कलर को मुझे प्लूरल कैसे करना है. I mean अगर सिंगुलर है तो उसको प्लूरल, कलर एडजेक्टिव को सिंगुलर प्लूरल. You know it? Yes. S add करना है, ठीक है. S add करना है, लेकिन अगर S ऑलरेडी है तो आपको प्लूरल करने के लिए एक और S ऐड करने की नीड नहीं है, ठीक है. सब में ऐड किया हुआ है एक्सेप्ट ग्रीन, राइट. इफ यू सी ग्रीन, so S is already here, so there is no need to add one more S to make it plural. Orange, so maho and orange, these are the two colors that remain same for all the four categories. Okay, maho, orange. Okay. Ma'am, ghai dina. Yeah. The gray color also. Yeah, gray. And can I speak one Yeah, sentence? yeah. I wanted you to do for all of these masculine nouns. So, I mean, you have done for only one. So, it will be better if you do for all of them. Okay. Yeah, Sure, ma'am. yeah.
मैम पेन को हम क्या कहते हैं, स्टीलो या सीलो? स्टीलो, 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 अच्छा। टी जो है, टी को हम फ्रेंच में त प्रोनाउंस करते हैं, त, हिंदी वाला त, स्टीलो। अच्छा स्टीलो, अच्छा अच्छा, थैंक्स। Ma'am, I am done. So, Done? shall Okay. I- All right. Okay, so I want you to read these, the last four nouns. Okay, the last one. The last four. Ah, anon, Yeah. c'est un, ce sont des on, c'est un adjutant, ce sont des adjutants, c'est un ami, ce sont des amis, c'est un oiseau, ce sont des oiseaux. Okay, so this is seta num. Okay, so H, if you know, this is the silent vowel. So seta num, seta. Okay, so ta netudion, seta netudion, seta nami, seta nuezo. Okay, so you know कि CESTUN, so इसको हम कैसे pronounce करेंगे? seta. Okay, seta. So यहाँ पर तो we all got to know कि CEST ये वाला जो word है, this is all how we are going to pronounce seta. ठीक है? seta, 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 seta. ठीक है? Okay, now if you see the next word, they all are the vowels, E, A, O, right? So here we are going to do liaison. So seta num, H num, okay. Seta netudion, seta nami, seta nuezo. Is it okay? Seta nuezo. So O को किसकी sound मिलेगी यहाँ पर? N की. So instead of vezo, I will say nuezo. Instead of ami, I will say nami. Instead of etodion, I will say netodion. Okay. Here, if you see, sason, sason de, sason de, sason de, sason de. This is all what we know. But here, the next word, if you see, this is H, E, A, O. So I will say desam. Here, the consonant will sound as z. So, ce sont des étudiants, ce sont des amis, ce sont des oiseaux. Is it okay? So, instead of N, I will sound here as z. S की जो sound है, this will sound as z. So, ce sont des hommes, ce sont des étudiants, ce sont des amis, ce sont des oiseaux. Better? Okay. Yes, ma'am. So, please read now. Yes ma'am. Yeah. Just read one time. Shall I read? Or Yeah, you're saying- anyone. Yeah. C'est un nom, c'est un étudiant, Netu. Netu. étudiant, Yeah. c'est un ami, c'est un oiseau. Nuezo. Nuezo. Oiseau. Yeah. Ce This is sont also. des gens, Yeah. ce sont des étudiants, Mm-hmm. ce sont des amis, ce sont des oiseaux. Des oiseaux. Ce sont des oiseaux. Yeah, Ce sont you have des to oiseaux. practice it. Okay. So Tina, you want to read? Okay. So first read this way. Setanam. Okay. So just repeat after me. Setanam. Okay. Seta.
So say this way, seta nam. Seta netudion. Okay. Netudion. Seta nami. Okay. Seta Nuezo. nezo. Nuezo. Nuezo. Yeah. Nuezo. Yeah. Okay. This one. Seta de Sason desam. eso de sam. Yes. Eso de zato. Yeah. Desetudion. Eso de dami. Okay. भाईरू मैं यहाँ पर मिर्ची लगाऊं? Okay. Sason Nezo. desvezo. Desvezo. Okay. So just practice it. Sason desvezo. Okay. Apeksha, you want to read? Yes, ma'am. Okay. Setanam. Setanetudion. Setanami. Setanuezo. Okay. Saso de nam. Sorry. Sato de Sason. zom. Sason. Saso de zom. Yeah. Saso de zetudion. Yeah. Saso de zami. Mm-hmm. Saso de zuio. Sorry, I don't know this word. Zuezo. Zuezo. Okay, Zuezo. Zuezo. Very difficult, ma'am. Sason desvezo. Okay. Tanu, you Yeah, want to thank read? So practice Yes, I it. can try. Yeah, practice it. Yeah. Apeksha. Seton, Yes, ma'am. Yeah. yeah. Seton nam, seton netudion, seton nami, seton nuezo. Yes. Ce sont des hommes, ce sont étudiants, Des. ce sont sorry, Sason yeah, ce des. sont des étudiants, yeah. Ce sont des amis, ce sont des oiseaux. Very nice. Okay, so this is all and क्योंकि ये जो 4 nouns हैं ये vowel से start हो रहे हैं इसीलिए हमने यहाँ पे liaison किया है. ठीक है, liaison जिसको हमने किया उसको मैंने yellow से highlight किया हुआ है. But in other nouns if you see यहाँ पर कोई भी vowel नहीं है first letter जो है. ठीक है, तो इसीलिए हम इसको differently read करेंगे. So सेता गासों आप एक बार ये भी read कर लो then we will move on to femina noun. Okay. तो एक बार ये read कर लो. Okay. Anyone? Priya, you want to read? I'm sorry, one question here. Is it seton या seto? Setan. Not on. Setan. Setan. हाँ जी. UN as an One भी हमने किया था ना. The, thwa. So this is setan. Okay. जी, ma'am, Setan. Yeah. Priya, you want to read? Okay. Yes, ma'am. C'est un garçon, c'est un marrant. Okay, Apeksha, you? Dilpreet. Yes, ma'am. I can try. Yes, ma'am. Yeah. Seta ghaso. Seta shia. Okay. Seta sha. Seta crayon. Mm-hmm. Seta stilo. Seta cahier. Seta leaf. Seta sac. Seta sac. Okay. Tanu, आपको read करना है? Yeah, I can try. Okay. Seta khaso, seta So this is ga. shia mahon, So this is gahason. Okay, not gha, kahas, but ga se gamna wala gahason. garçon, Gahason. garçon. Yes. Yeah. Seta shia mahon, seta chat blanc, Chat blanc. seta crayon bleu, Bleu. seta stylo vert, Yeah. seta cahier gris, Yeah. seta livre rouge, seta sac violet. Very nice. Okay, Dilpreet. Yes, आप ma'am. ससों वाले Shall I read the plural one? या ससों. Ce sont des garçons. Ce sont des chiens marrons.
Ce sont des chats blancs. Ce sont des crayons rouges. Ce sont des stylos verts. Ce sont des cahiers bleus. Ce sont des livres rouges. Ce sont des sacs jaunes. Okay, so this is maho and hose. Okay, Rouge. hose. So two words. Okay, hose and hoosh. Okay, hoosh and hose. So hoosh and hose, two different colors. Okay, and maho. Okay, all right. So okay, anyone else who would like to read? Gauri or Priya? Anyone of you? I can try. Ma'am, which one? Yeah, anyone of your choice. Okay, Sidna, ma'am. Kahsau. Okay. Okay. Yeah, continue, Tina. Ce sont des garçons, Okay. ce sont des chiens, Shia. chiens, Shia. Shia. chiens marrons, Yeah. ce sont des chats, Shah. Sasson. chats, ce Blanc. sont des chats blancs, Very ce nice. sont des crayons rouges, Hoosh. ce sont des stylos verts, Stilo. ce sont des stylos verts, ce sont des cahiers bleus, ce sont des livres rouges, Hose. ce sont des sacs jaunes. Jean. Very nice. Okay. So now I'm moving towards the feminine. Okay, give me a second. Okay, do you see this one, this slide? Can you see the screen? Yes, ma'am. Ma'am, I have a question. Yes. Yes, ma'am. So when you say that, this is a cat, right? We can also say that is a cat. Yeah. So is it the same way. same that